O mangpili wngkha Dosta block under o khopjak Twisama kamini mangpili. Bihik bwsa tongtwtwi tei kubun bwrwi bai chaswmai tongmani koktwma. Bukhuk Porinti Reang, village Twisama, PO Twisama, PS Kanchanpur, district North Tripura. Bini kok silsamung lai thangnai sal koktwma thumnairokno sawi khna rwkha. Bini bwsai Gunodhor Reang, 13 Battalion Tripura State Rifle, TSR Naik, 2 star, Kanchanpur headquarter, village Twisama, PO Twisama, PS Kanchanpur, district North Tripura. Tokma twima sal bara no ba, phiya kaijak nok nukhung khajak chwla bwrwi rok kubun chwla bwrwi bai chaswmai chama sal bar glak. Obo haino Gunodhor Reang bini bihik bukhuk Porinti Reang no tei kubun bwrwi bai chaswmai tongtwtwi bihik bwsa bwtwi no satok pitok khlaio. Tei sal brum brum no bwtharnani sikri sukro khlaio. Tei rang puisa bo chalokya, bwsa bwtwi no bo school o phwrwngwi manliya. Amoni bagwi haphang tei lukurokni thanio tei press rokni bisingtwi chubachu sano. Chwng bwrwi wngthok wngmo dei, chwng bwrwi rokni samung tangni hiye chwng bachamo dei, bwrwi bai kla bihik bwsai nangma, jang bubagra nang, jang bubagra nang hinma, brang sailaimo, jang bihik hugrani kosto maimo, bwsa kla takhutham. Abo khe mano bungno kosto ri khe o, jang bwrwi khe bwsa kla keha, abo bung kok khuiha. Abo spo mung sakna. Jinobi, klani mung khe bo Gunador. Ma khe? TSR chakri khe bung khe. Hingkhe bungno chwng bare bare ringha, phaiya, miya khe chwng nijer pho thango, bung phaiya mon bo ye, chwng le tini thana o mission sign phai si chwng. Bungno thangla ni man. Bungno thangla ni man bo ye. Bwrwi no de, kla no de? Bwrwi no. Bwrwi no thangla ni khe permission. Bwrwi no khe bro para? Bwrwi no khe Nabojoi para. Nabojoi para. Tini Chowdhury thoni ma nang phaiyan de aro, ringthing achuk laithing bung phaiyan de, abo bwrwi phaiyan de? Phaiya, phainai, phainai yo. Aidre inchi yo bung phainai hin sao, puila o ang thangya, kmui no huinai hin sao. Bukmui bung abo pochano bukmui homainai de, homaiya bukmui. Bung nijer phai nao, bung phaiya bo ye, chwng ma phainsi. Phainai, phainai hiye bung sao gari maiya. Gari mai khe thangnai khe phaiya. Abo bo ye, chwng thana o. Kaijakma abo chwrairok ereng ereng thwngma haya. Tabuk sal phairwrwk amtwi koktwma salbrum manwi tongo. Hinkhe dophani okrarok se tomung sitra sak motok tongbaiya hinkhe thinangni chwrairok tamo swrwngnai, dophani thinang tamo wngnai? Chasmai tongnai bwrwini bumung wngkha Janibi Reang, village Nabojoi Para, PO Joysri, PS Laljuri, district North Tripura, bwsai gwnang tei bwsa mangnwini buma. Aini mung khe Purenti Reang, Twisama, Kanchanpur, North Tripura. Aini bwsai khe Gunador Reang, 13 Battalion, head office. TSR. TSR. Khe aini khokchuimo khe ang machaya manungya khe betha khe khokchuiye bung ang jaga jaga o thangye help maya wngmo abono ang joto lugorokno sirim chumo. Makma sanchu sadi. Ang khe prothom puila khe number one point o khe chwng nukhung khai kahama khe no prothom le chwng 2002 o lalaio prothom o, aboni chwng kahama khe tonglai ha, 2004 o khe, 2004 o bung Poronti bai gotho nangye mas suphi ha, er pore khe Ganga Nogor o 2014 o, 2014 khe Surjomma bai parani borok gari gura twi nangye no chwng bichar khiye aro 65,000 ma subiyo bo. Er pore khe aboni bo sisku tongphi khe uchi phaipi ha je Nabojoi parani Jenibi Reang. Bung bai khe sailaiye brao khok, brao sailaiye Muyul Chudri yong thingpho kau klaiye bichar wai tham lai ha. Brao ma sumo pho tin bar no ma su ha. Abo de khe ma suye, abo de khe ma suye. Abo bwrwi, abo bwrwi bo bung ale bo kla bele tele wng siya hi sikar ukti khe bung khenang paimo. Er pore yo bo khe sikar ukti khenang paimo pore pho se brao ar pho yak hui laiya khe tongo na khe brao. Abo de khe yak hui laiya ung de ung de khe akhe khe Chudri rao no wai thang wai bwrwi bo khe sikar ukti pai pho se trao tre brao ma su tongo. Khe khe ang no Chudri rao bai hiya ha, chule brao no le kau lari lamaya, nung thana se thang sti. Khe bo lekha twi nai nung je kuno jaga thang khe nung bono help mai nai chung erao rim so ha. Tre le chung le brao no le bichar nai mai siya. Abo lekha, abo lekha le kma phi nung twi dong mano? Bo khe Chudri rao, Muyul Chudri rao, lekha mane refer rimo. Brao no somaj ni kau laya hiya refer rimo lekha. Khe ang thana o thang ha, thana o thang, abo de khe ang khe prothom khe head office o thang ha ang, commandant hiya help de maino hiya thang mi ang. Aphu khe ang 31, 2 mas 2021 o thang ye ang Sir, commandant thio ang help de maino hi ang thangye bo receive khe bo ang borokno receive kangha ribiha. Bo aini thio tongo proof. Abo khe wng pai khe bong arphuh o commandant bai sao, kahama khe tonglai di, chalai di. Khe nwng jodi se tonglai maya wng thang khe maser 15,000 ridi hing khubai le bung ang rinai sir le hinyo, kintu abo lasing bung kunu borok pho maha khe maya, commandant thing thang bo ang help maya. Acha, chwng tao sinchumo khe nini bwsai ni mung kma hinkha mo? Gunodor Reang. Gunodor Reang. Bung TSR ni bukti battalion no? 13 battalion eko. Khe bini rank le kma phi bung? Rank khe nayok. Naik Subedar. Bosik suka ala nono bodin khe torture khemo? Ang no torture khemo khe bung bwrwi bai gothona jokhon wngnai, bwrwi bai je pho bung, mane bwrwi bai bung line cholai ha, mane cholai khe ang no se butok khenai, kosto rinai, sob somoi ang no tong sukukrwi cha sukukrwi khe buye ang no aswk khe kosto rio na khe bung. Tar mane bini tao bwrwi tongo ar de? Bini bwrwi tongo Jenebi. Abole bro parani? Nobojoi parani, bo bwrwi. Nobojoi parani, bini mpha khe Promonondo Reang. Bini mma mpha jati gusti no pho ang request kheye, mthao di borok no, kaham khe mthao di, nukhung bailaiya no hiye jan jan nukhung kaham khe tong di hiye. Ang borok no pho bini mma mpha bini achaimo jati gusti no pho betha khe bujai ha, ang tin char bar bujai ha ang phone bai khe. Kintu arpho brao bara se thepha tongyo brao. Acha, ai bai tao nini aphi le khrup suka? Aphi khe ang khe takhu tham. Class 10 keha, 10 no khe bungno le phwrwngmai yang tham sa ha, open no riri ma tongyo, khe ma tao mta ni mai mi, Dharmanagar o mta mai mi song thiyo, pore thiyo mai mi song nai ma hiya aro hui ma tongyo na tong khe bo takhu ni khe maha khe class 8 jang bo khe class 4. Financial rok jat rangkho puisa jat chalo ya? Rangkho puisa rok riya, je ni riya November, matang February ni chiyo riya na khe February ni chiyo bung phai bo phaiya. Abo khe bichar wng pho phaiya se. Akhe wng pai khe thana o ang bo 15 August o khe abo Rono Reang, Rono, brao shopping kheni hin phailai ha Jenebi. Mobile video lagra di. Jenebi shopping kheni hin phai ha, phai pai man pore khe, Rono Reang bai brao marketing khe tong khe. Actually, abo Gunador bai malai ma hin brao phai msi, phai pai khe, bwsai nuk ye, abono balai tulai khe Gunador, ai bwsai Gunador khe, aini bwsai khe, Jenebi no toye thana thanglaio. Thana thanglai pai man pore ang le siya pho, kintu ang no OC call khe ha, 15 August ang no call khe ha, khe pai man pore khe, jang, khe pai man pore khe, OC ang no call khe khe ang 17 tarik khe FIR khe ha. Acha, nini bwsai bo nwng je tao nono torture, nono kek tok khe moro. Abono nwng twiye butwi butwi jaga o bini bo nal chiri ha ba thana bina thang ha de, court rok thang ha de, butwi butwi organization rok thang ye nini kosto dukho rok no sa de khnari ha khe aswk no? Thana o thang ha ang. Thana o thango ang head of, brao ni headquarter o moha thango, court o le ang le, OC bai khe FIR khe sti hin ya khe Dibakor pho thang ha, bini pho bini bihik bai bung pho 2-2.5 bosor thok ya bejal wng lai ya, nok ni kwrwi khe wng lai bejal wng lai tongma ba, hwnkhe FIR khe ma se 17 tarik ang FIR khe ha, kintu 31 tarik yo. FIR copy tong tong? FIR khe copy, matang 17 tarik ang thang ha ska, thang ya ang joma ri khe 31 tarik ang thang nai ha, 31 tarik ang thang nai phuk khe, abono moha jai khe ya, huk aro staff tongnai rok no ang sung nai ha. O, abo OC ni room kha bai ni das, bini room ni bai ching kha ha o bera te o. Bera te ye uchi ang 22 tarik yo thang phi ha bo mas mang kha, September. September ni 22 tarik yo ang thang phi ha, September ni bo mas ni 22 tarik yo thang phu khe abo copy se mai yang tha ha. Acha. Khe ta ole nuk ma sonai, sir? Abo khong ya ang le je kheng pho cha nai le nango hinkhe maintenance claim phono ang ma khe ha. Kintu ukil ang no, ukil no ang rang rimaya, rang kho puisa kwrwi ba. Abo khong bai ukil no, ukil ang rang rimaya, maintenance claim ne no, case le chole tongo. Bwsa jora wng ha, bwsa jora kwma ha, abo le ang samaya, abo le ang sisuk ya. Khe chwraha rok no le bole waiha pho phaiya de no? Phaiya bung le waisa pho, malai phaiya bung. Waiha pho chi phaiya? Chi phaiya. Khe ta o chwrai rok no le phunukma chakma abo dima rok le nangkhruk ya de? Nangkhruk ya. Bo joto ni proof aini thing pho tongo, are hiye pho, are hiye pho rang bai se pa mchuye tong ya o. Are wngmi joto lugo rok no, joto lugo rok no keha chini Chief Minister Biplab Kumar Deb no pho ang ma sungo, ang dei wngnai ma bwrwi, rang kho puisa kwrwi, jai khe mai nai kwrwi wngnai ma ba, bichar ba, maimar kwrwi de hiye ang ma sungo, rang tongnai rok maha de. Bichar ba, bicharo ba plai wngnai. Bono daidi daidi khiye buju khe rini wngtho angno.